Madunnella della Grotta Poesia in dialetto abruzzese di Chieti di Raffaele Fraticelli Scritta nel 1983 La lapide si trova presso la grotta della Madonnina lungo via Ravizza, a fianco della chiesa di ogni santi a Chieti Madunnella della Grotta O Madunnella santa della Grotta che steppuiate sopra a Numatone Abbateci a sti figli, giorni e notti Guardali tu, chiedi il cuore buono Li si trovate mo' sa casarella E va' senza il fiore e preta antica State anche noi, verso la giovedella Che ha certe volte ciò che la vita E specialmente quando si fa scuro l'umone Sembra tutto sfabbrecato E piccia sa luce Scansa le paure Dacci una mano Vinici, tienici appicciate Madonnne della Grotta di ogni santa Aiuto, ci benedette tutte quante Grazie a tutti